Ka Jaintia National Council, JNC, ynne ka sngi da ksoh ko ya ki san ngut ki nong Bangladesh, katwa dang thmu ki wow lai luti na East Jaintia Hills District. Ka seiñ hapoh i yahkhmat u NC Chadap, uwa man u Chairman ka Employment Commission, wa u Mebantelang Sukhlaiñ, u Secretary ka Commission, da ksoh ki ya kini ki bru wa kam toh ki nong Bangladesh, wei da psiah ki cha India lyngba i yarap ki dalal deiwa su 1000 lane 2000 tyngka, wei i thmu yong ki toh wow lai kreh ha ki thaiñ karkhana khyndaw bilat. Ya kini da e kti noh cha ki pulit Kymtara wow leh iwa emkaam. U NC Chadap da bynjur u ya ki chipai BSF, neibhah hanlada em ki ha khappud leh, kini ki bru dang yoh ki wow psiah chapoh India. Ka seiñ da bynjur ko ya ki dalal kiwa da dai ya ka ri, deiwa maham jur leh ya ki, khamtam kiwa napoh ka district, wei daw thooh ya ki katwa em ki, wei wow pynchitom ya ki. Hadien wa e kti ya kini ki san ngut cha ki pulit, da chem wa kini man sakhiat ki ki nong Bangladesh, heiwa waroh toh kiwa na Sylhet, Bangladesh. হ্যাঁ? কিতা দিবি? बस। तो जो पार किया उस टाइम में, तो बीएसएफ नहीं था? जो बांग्ला पार करके उधर बॉर्डर में, तो बीएसएफ नहीं था? हाँ? नहीं था। तो कैसा करके पार किया उधर बांग्ला से इंडिया में? पैदल से। हाँ? कैसा? पैदल से। पैदल से? दूर में है? 2 घंटा जैसा लगा। 2 घंटा लगता है। तो उधर पार करने के लिए तो क्या आप लोग का, कौन मदद किया आप लोग का? क्या है? टाइटल क्या है? पता नहीं। हाँ? कितना करके देता है दलाल को? दलाल कितना करके देता है? क्या? क्या? तो कितना करके देता है? একজন 1000। कब आया आप लोग? जब बांग्ला पार करके कब आया? इंडिया में कब आया? रात 9 बजे, रात 9 बजे। कल रात आया था। Ya, हाँ? দালাল কি নাম? শামীম। শামীম। খাসিয়া দালাল, বুঝান তা? नंबर है ना शामीम का? नंबर फोन समीर। तो कैसा करके पार किया? तो नंबर है। शामीम। हाँ? ड्राइवर। हाँ। ड्राइवर के साथ ड्राइवर। आप लोग तो पता है ना, बांग्ला पार करके इंडिया में आने के लिए कागज लगता है। तो आपका पास कागज नहीं है। निकल करके आता है। आप लोग को पता है, इंडिया बांग्ला बना है आने के लिए बिना कागज। নাম্বাৰ। ড্ৰাইভাৰ কাগজ আছে। তো, Side, side. Side, side. Bangladesh, eh. Bangla, na? Ini na, ada Bangla na ni. Bangla. Bangla.